why constitution ya Kenya ya rueteri bawaje tubuhati onye koroje na boratutukane you have the right to remain silent. Yes, paka kwarangira no mwakili. For anything you say here can be used against you in the court of law. That is it. Mulikiona kama gulika katebanga, everybody is wise when they are silent until they speak. Wah. Tata nona basaba bagujiko ba people bon. Kose to komanye kara giteo somusubadi utaramuiki kairemeli. Etabru tiegende Emeli yagarese kabisa yende tale muino. Aliyoja kumanyaga kweli. Yate chinyomba chimwele. Omado Emeli yemete bado imusimeke medagere chinyomba bwa chibaba le tikobraje. Emeli yemete gwata bagaji taili. Ejibo begedese. Gwata kujibura ko nyomba yate kete kuchimwino. No cheza Emeli. Engamoba. Opo babole very soft lakini bogwata lira babwasoka. Yate bogwata bakike tale ko basoka kurunzi. Lakini elitos. Lakini kwanya kuyevolingi yako rako. I don't know. Lakini bintu bya Nyasaye njira bitongere tia bitu bibego. Ono nya ko era se bintu kura Nyasaye. You cannot manage. Anyway, naroje mo ngwano yo mubera litiko mo bani. Ndiyo tabari talia ya. Oh, te va no ari. Njoro, no tamotebe bintu kya ya. Ikendo napi kibera liti. Ko mo bani. Kya no alengere Nyasaye ko tebimukire ese. Oye beka se gonchukaranera. Nga ali beke tuni moino. Nge beka se axis ya yo nchukarane kuchia. Ndiye base ikweta. Ngire gazi ko kuzali. Jero ke Jupiter. Ndiye mas muina. Aje beka ngerisa se. Kia sa masigari ya marere gazi ya Nyasaye ne ya Nyasaye. Anyway. Ongora nale gaiga ekesi kiayo gya tuguteretware kigera tato getera mamocho igaro mworoki wase university ya Moi iga bwege tubiara ko bwatekana no kulika ujumbe tali yobo maene igoro yomurai bwense ya Kenya Mosque Dr. William Ruto. My brother Dudu siga igandoche yondo igora igano bodi tangazo tiko nyukwana na kimu gabana be county Trans Nzoia Mosque George natembea aligetia nyorora gashika chia bisi cha public service board ye county ya Trans Nzoia asego tebekana ngabanta abaigase county yo korengana nere babere bagokora ibintu byo gukumi bitabwati mocho kwigori go promote abakori emeremo na njira bakorika bakori emeremo abaya the county public service board ye county ya Trans Nzoia agashika chia bisi as we are speaking bana murabo mbali mbere n'abasubade n'abali agashika de chia bisi igo chisiegire yeah Trans Nzoia now abande mbali babo to the CEO of the county oicho bisiri na don't get it affect abagoreri ase county but equally again as uno mugabana ne custodian ye county kogenda to gwakikia buso na gosieka chia bisi unecho make sure you as the governor na aye no lebuno mubweka no muya of course gokorora ibintu biri buronge na itakuwa safi bona ko igole ba naende bwate chinyomba nke echichoboraro goika oliye license urwarali osebwe nyora sabe kyombenge oliye license urwarali goliye license aba kotaka neyo botali kwa Ministry of Tourism especially chinzemo jirichoro ngorwa coast kiagero motali na bara ale oyo rashing ya garali acting komanya ngwete na Airbnb mutawe wekerero gali chinsemo chia Kilimani ne Kilima lakini mate Kilimani no mate Kilimani was very famous alizo kota ko abwasi kwa kwari no mate Kilimani it's very famous timbo ati umanyibo atochi mae tiebe go mutawe litiko bega kiagera no majitiko tora sifa bune chia majitiko rwali chinsemo chia Mombasa sakuru kumtwapa sometimes back sure yasala bila ne binge my brother Dudu sibitanga sirega iga nabo igondo chikatika gazeti yega bakurigeliga mangana igoro yo umuhimu ye ballot yes abantu abangi bamaitinge kura whether no agete whether to ageti still okuno go choro korete bantu mamaitibo tabara yababe igo bago choro na wananchi abayasara batari wake kura yes
batari gwake because abantu aba yabale gosoke bakekura muja kwa jabaye ngumuntu umwe. Very correct. Oyo mobe asenge jababa yabatebire ngakura otherwise ngwa akakura. Ababa bebono bajoro umuntu obu. Bajoro umuntu obu batari umube. Bono rigachorira umube. Mwabembera. Mwaswera nirombeye. Yes. Bono ne kurate yoka. So whether you vote or you don't vote, you vote. And that is why in this country okoba advised toywago yugo maede. No. Akora nche wake kura ne chinguru chia waire ne katiba kabisa. So exercise your duty yoko genda na gwaka ekura. Igwo mugano rege gotebanga marriage beyond romance. Ndoche go mungwana geteire to munyaruka mbara bali ne nyancha. Aspenda dichibazi nyinge sana akabeka lirunsa akamubekera bete kobako gaiga. Lakini what follows after engagement ingabone yire chibazi nyinge. Tena kigeri tuamba kokwana ekiamu abage kugecherera. Mayete abantu botambo musacha gosomu ngo moiseke musubati no musacha kuba okoremera ubiri yoko chikonyomana iheko baraisi. Na ande gekoreka gutwara ubwanjani bwekerengo kigoro. Emitandao yaichora chibiche cyo gukumia. Abantu bagona kwabuzana kugenda karabeke bete kararusi kanyakonye pima leta mauga korakiango umaye. Can I tell you an observation I've made? Yes. And the observation you're telling 100%, but in most cases, actually, chinyange cy'abantu batumegete kibese ne chimiliyoni chibese konyegeliense. How long marriages ziko last? Toteba butambe sana iga. Obwanchani mbogo dina besa. Mbogo ati sababu aso. Let's not pretend here. Let's not pretend here. Tuambiane tu. Tuambiane ukuri mara hiyo. Madentu amwete ngakinogo tebeke hene. Yeah. Bwanchani muntu tako ngaina ngaki ngagwanja senge chikorora kanu bwate kieni. Ekieni yinge ke fedi asegete. Bakagutike. Yes. Bakagutike, I'm telling you. Yeah. Actually, to me, obwanchani should be more of peace of mind. Omolembe, in fact. Yeah. And the joy of the heart. I still go back to something we said some days ago. It's good to remind ourselves. Abasaja barangeli ubuli as a conference yabo bene chikamera chiri migu ngakibona lili yose mitotiye reception chisinitira ali nchubunole tukwane na lili yose bona twaelile igo kae kwana iga torwa tubwe ndore ungere kyomaete karati gakora jeda kwana ekinda isikire kia rekera so ibo bone kikanya ekibona etubwa tikete tiga itokwera aye Kutano itokwera. In fact umulero aruma guko yegegedeli chiwigisatu. Ekero kurigiria abasubati na abasacha. According to your view, mpanto ki wabugato murembo igwate bamoke. Osuna abasubati. Bayobwate. Yeah. Why do you think? Ekobabo. Abasacha naturally very reservatives. Yes. Yeah, mbali bwango kukwana gento. Abasacha atole mechanical. Ntori emotional. Atole mechanical by the way. Akimoira bwako kana mechanical. Yani by mechanical minetinga. Yora ageze ko yali ruti yi. Ntori ku muswango na binto to toko igwanto liko akti toko chirege ntoroti no ko bembera musatari isha ko bembera ai raisi go actually go koromo sacho le lira mariga atonyire nteki kia mobe tira sako maete nande deshinja med kurwawo na vira sako bento kyo kumisana I'm telling you to wanya musacha alede. Now what I wanted to say is this: abaswati, they are driven by emotions. That's why muswati gara ko boli egento awota correspond immediately. Lakini ordinary ngiko romo zaja akora igente kina choko understand buye paka ngabo monene. I remember my dad kale kiro monta akabekira mararamisha ya sema zote banga bone ntomogora yenda murale tiganda alende ngere limba yali jivumbabi. Is
is mechanical. He wants time again tekake onchurane akiri kubense meye wali eskuru mne kuguru oyo nkolega oyo ni bwate principal amba yaina bonkora mukwanire igo chibe asembwate tianda akaniro oyo principal timu manyeti yani something to okuru response immediately as a man. Reason being, and I'm sorry to say this, Please. Abasacha bakale babwate bisarate byabo. They never used to live with women. Yes. Most of the time. Yes. Ekera mbade de kichabo chokolengerere biya. Yes. Egente gaja kongelinga obe no mukungu chinga kichinyingera bo ebintu bidotama. I'm sorry to say. Ebintu bidotama je buna bikogenda. Because mukungu manyete no mondo tagetanya kolete bintu mato mukungu ibintu mbirako na kuibua lioka we go distract your attention, you cannot think buyego yegento gete. So basacha bali bakali gento balengere tingelina ki abakungu batiga babera ali moino. Tigatonyo chinga kichingi echo kolengere gesarate ga. Yes. Kobago je gesarate ayo bago je sababu daende baira rase barwa. That is why abasacha bali bale ko more successful. Ebintu bakolengeringa na kibago chigo gokonka ekigeta segete. Na kibago chikwagara obolemo. Yes. Na kibago chigo deal no mubisa. Na kibolemo mbole bwatigiririza nze kakitokera tugito twedekle. Twedekle ngo bolemo. That is why sokoro chino kugunga nchire chikale go sembora buko sengai. Sindio yo sasa nyole to. Sindio yo. Ayiro moza ate radio tinkureto yokuni utigera. Wakane. Yo te diga, yo era dia stondo murai. Cosa rondo. Ado era stondo kiagera. Lero ne chigo so choka ga Friday weekend go so ere. Ere yo. Asa bantu bakalene mesiki yabo gaya. Nara muri gase aseti at the Daily Nation ye. Asa bantu bara go tibu. Mare moja ke. Ojo tuingie kwa dondo. Asa jana utepo wako tibu kwa huko. Ari wake anya no za maji. Kwa express dara go express. Aye. Yeah. Aki no echibesa chibolete. Sieke jabianze igorre ufa. Kana igosa nyomba. Yes. Naenda no echibesa chibolete presidia. Live within your means, lakini don't limit yourself. Yeah. Ase bintu gete bigo koletero morembe. Correct. Yeah. Bintu bigo koletero morembe kabisa. Actually invest in peace. Chama likakate my brother. Ligia o morembe oyo tunyane. So morembe turi gotoka musego. Tayendo gotoka ngeri ajaji. Ne kero kwayo nyor egento gotunya gaseka kagendrete kuminyoka goji. So no kwayo nyor stiri go gendrete kwenda goji ali go bono nyotunyane. Kwati omori. Na benga chingaki. Exactly. Time is money. Oyi kuminyoka nine chingaki. Aberego. Omanya gotoboa. Karimboni Kilifi County. Mungora dara igogoro mwalimu Magnelis Nyandere. Devi ozekira wewe inunava off. Akire magana igale bo. Alezo kile twakura. Eto kile twakura naye. I agree. Cheko la your responsibility. I'm satisfied. Wako mwalimu Stiwa Docharo leo ndevega. Wanyali. Mwalimu Stiwa Docharo koraje na Victor Charo. Asante. Toso sakuru kwa Karimboni Kilifi. Ojirani weekend. Zogendrani. Kilifi. Karimboni Kilifi. Bwana. Omubasta. We kanisa yemo. Umanye to mubasta gagusikwa kale na people baye abwate mukaye. That's why mubasta bango ya chibicha bagobekwa no they are babange. Babange. Tigago te babange. Tebanga that's why mubasta bande. That is Teba basta bande. Aba njengora bange. Teba bande. Tigante beiga. That is why basta bande. Aba basta bando konyora babekire chibicha n'abarugi babo. Thank you. Timanye tinga umubasta nabo umubasta ataranyoma. Yeah. Okay. Bono aba basta babanywa metego bakuirumo serious yake kubwa bali bataraba people. Egetabu gya Timotheo ngo kwana kera mangana yunga ki uikora aba people ogambere familia alia omago chakoena ne kanisa obo murai. Umurai. Omurai. Yeah. Abarabe kawo.
tinta getikweresa guchimikiana kimaliga gukwana aba basta bali bakoreta mwana theology na gusoma iguru bibiri ngakiba ko basiria na go interpret mbatebe lakini ngero murai bintu mbire bingo kugayana yes ebinge bigo gutumera sore kyagara no murai umubasto imya karimboni no mwake umubasto imya karimboni bono nabwate people baye that is nabwato murugioye na babeire amo for some time yes lakini murugioye akaanza ku feeling no mtumishi wa Mungu hata kama ni bwanangu mbona siamini mienendo yake. The conduct of my husband is unbecoming nowadays. Haikwangi sawa. How was he behaving? Hasta akarorekana no muntu gachire mwayo matega gachire ochangamuka naba basto mate nabantu naba basta nabantu banchete bintu byo okogoko mbanje tikogechigo mono kobeka stone facing abono ogechiguna nini na nini enderende bintu mbinga gakorire bwoye achitaga onchoka kegokora agakegia bono mukaya karanga no bwanjani bono bwake ankikiaba bono lituke limo ngogenda balenge kanisa no murugio yo manyete se kanisa sare korani lituke limo tata timaye diko sen timing ya saitani yakobago sinelie kale timanyetie no nyiguma yako mayaneli tatu mubasto yo lituke limo ochire kanisa kama kawaida chekere jinsa chokorandia basta nero gochikorandia mtumishi wa Mungu maete kurusia ali sinagogi njerere bakwiroberia mubasta finally moja korandi korengana ni dini mubasta engaki yaye gaika agatenena basta kiruma tate ndire gakunyure family yaye naki family rende yane nabekora atenena umurugi nabana mora ake saruti wasarutiri mukuta no bari giga no bari giga kitibate negoro wasarutiri musangerekana basta liyate be familia yete nene umurugi ya kabanga gali yake gotenena gakonya gwekolerania musubati geta agachuanuka ligoro gotenena goro mukutano gati otenene goro mukutano basta garo barugi ba mukwani kai basta koligeli moyo koranga maeno ni mumanyete alikuwa ni mpango wa kando wa pasta mpango wa kando pasto koligere ba muroko bwa torose hanga kai ngaigo saru erocha tata agede clear tata wete bueka akaralia abana banya sai mbia more nyasaye no muya singa gichonsi chinga gichonsi no mongora sare ko ndi bintu ne ile ko to bomu aba ya de gigo kwa next aba to gere ligo waga yetate bere ningo ikera basta ate baiga ni familia yako koraki egotereneza ru egoterena tararandia oyo musubati momo ga basta ochieto basta gosengaki nche konkoro kwa so na nche nimeokoka Yesu ni Bwana na nche na erona kanisa na berengo shiriki ne ngao iko na abora nga lero tiganda ashirikia igari nja sumu ancho na goshirikia abantu bagaonchora ne bigoti gishimoino basta raga tingete nyangi agakira bakuringa kai murugyo basta ngakimwa kumiga ya jiro murugyo basta ngosaje wabona kimakumi je akamenya toru wao tola rule bibi ya ndire ya tia sawa seni tia tochiko kulingana bado sumu boli mintora ravu Era tena wakoni za maskari ya malele. Tatereti. Basta wono mayete. Achi kumbe andika chibuge betachi goetio koboko muko. No ni andika chibuteyo. Basta akagira mura agasinyuge ntago kora. Wono igago tebi murugyo yo yemeini. Ngaga kiatate namubulie.
musangirekana bantu bakemba mu abasubati nabangu mba maite muga basta bono yo original e main danga kai aba ayena etumanye tengwale kwa tirura to kwarinde okwati kwataka na nyamesanju finally umaite muga basta agatenena agateba banchu bo monene ayonsi namate mutogo eterense naende kerakire nabo togotema ko yaite kiegeranya saa tari gotoretera matemu atoengerete oitimo manyeti lakini ere buna atebire kintu chigukigaya nenjere ngao tio toranyora ukurandi asabora ndimo maedi asabora ndimo maedi tio toranyora ukurandi iswali neli wewe chikurandi bono basta narandi ya nabakurandia okay nyasaye lingana liaye karategeterikira abantu baye nabagutume konde bwense noneke bago message yaye rikira nekolengana buna atagete. Allow me say one thing kindly neli bagalita itatoke gachinga kichachira chi profession inchironya to koba very very careful naende kuwate family nabora asa kwebe family yao nabora asa kutwara issues talinga asenge njoro mobera kini asenge njoye nature yegasi okora ntuma itina kiku balance yegasi ne family. And one of these professions tianyeroke profession no borandia bantu bange bataiti kukwana oborandi nabo kubisa my friend yomenye kanisa okora deliverances yokora personal work amagima y'abantu bandage ndete kuchenchia. But who is mentoring your children? Your family does not know I know basta ayenta atumu abana ayengi na bana ukibusa babasta mbali both gender ayeno musubati mukomonto ayeno musaje musubati somewhere. Not only babasta my brother Dudus. Chi provision inchire my friend yega asiera akobiso nyatori sensitive. Your family will even forget you. Ntokia kabere tarirasima okay ine philosophy ane tarirasima omusacha be ko mugino yase ase bana ye kanisa tarirasima onye ko bwato bosiboro obu well and good because I believe kero mondara bwato kurangiri kukwa my brother inche no mugino ne kero mondana bwato kurangiri kukwaye. It could be my wife. It's not automatic. My wife last mama basta. Unless to get training you basta. Twins. Go say twins to what they calling you wake in. It's not obvious. Akini. Anda koboli. Nalo kokore ndokyo mo help. Okay. Ndokyo mo help pinkwane. And this is an advice to abantu babwate spouses. Either bali public speakers usabantu banalite gutenda mutu y'abantu bakole ibintu getebire unique. There is a tendency of women developing a liking uchiya sabantu bakole ibintu gete unique in public. Eidore MC, eidore mubasta, eidore choir trainer, eidore keyboard. Ibintu getebire very unique. There is an automatic tendency abasubati wajomoto yo bosaigo. That is why it calls for discipline here nene. Aso monto yokora this responsibility ase osibo abantu. It calls for discipline, otherwise you will fall down, you will disappear. Discipline, no. A talent can put you a place, but the discipline will sustain you there. Woli bona na kori ndra ukwa. Egente kyo. Getu haribwa mate bonde kwa kwane na Paulo. Cheraki. Wewe Biblia. Asencheraki. Kera Paulo sinara gukwana bintu getenga nabere buyo muntu tonywa masju wote nini. Nataka ko relate go chiabuna umubasta karo umubasta bweka. Umubasta no mubasta. I not train it no mubasta ugo ugasia no mubasta. Must you include your wife there? It's not a must. It's not a must. Nakinada banga itairasima. I think Eli no mukwani olenge astea toko kumongi no yakwane no netukelimo okolete binte binene abana baye odobomba kwanire somewhere which means nanyu ometa
Actually Paulo bona ngoso yes theology. Paulo is arguing nga nanyomete in fact na abwate bakabana. Because there is no way kwale kobe Sanhedrin member Paulo alenge. Kero wasoma machiko ya Yahudi. Onye enkuwa nyomete bakubwata bana. Okay? Ekero nasome commentary ya momonto ketagate badudu na bono this is for your own good. Monto baka Paulo ekera chakoba converted. A change yabona anyo amasasa amwaka ebintu mbire binge sana byabete tubautie sale. Emanya gotebekananga mukaye ga mutamete ekero aba converted bona change kurusaura ba Paulo. Ancho monene because bone bintu mbirangere gukwana bitari ko make sense asomo nginoyo kolenga na umna mbaete from the beginning ono moidi. Are you seeing? Secondly mondo ya maote banga ebintu mbire byarwete sa maisa Paulo kiara na ukorete keraji gosaberu abuena mago charu asa maisa ena bete disfigured. Na enda basomi bago describe Paulo como muntu lengo mwenge na indo bwata magora lenge bow legged. Lakini the bow legged ebitege. You can imagine umuntu lesure hiyo. So it's argued inga almost what you got atamete. That's why Paulo after conversion abwate attitude get kuchia sabasubati. You getting the point, my brother? Na donda limo Mungu anagete atumegete chibasi nyinga sana kanyora gutumeka chibasi chinyinga so muswati okoletaki onyuomire. Mungu ano yagatora negative attitude. Yes. Mbaka bona tanya kunyoma. So what you become sometimes is out of experience get what you are in life. That's why ndo mongora sana kujaji abantu asekendi yonzi ba okoranje. I don't. Kole bintu byao. Tedo ko letorwa. Tedo enda ni weekend. Tedo enda ni weekend bono no koigosa guokaga. Igosi na kitu ayirere chingaki yake. Bono no koigosa guokaga. Ndo binena bono. No koigosa guoka kabisa. Tukienda weekend bwana. Nyaore gazeti ya Taifa Leo mwenyewe mnaenda manga senchero. Gazeti ya The Daily Nation ne bwata mange. No mbugelie yotoki pokangale chinsa ichiko. Ningo chuteli murai ekegara lero ne igoso. Rataya rati. Ningo chuteli yake ningo chuteli. Watoke reto buru gachitaji koenge kana. Ningo chuteli yake rimata sengolengera. Biamono. Ayo, narairo burto. Asa magazeti, aserito koria rero.